بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъер темаялде рилълъинегӀан цебе, нилъеца бицулелдасан ккола, нилъеда лъала гьаб сордо букӀи цӀияб сон абулеб, цинги сордо, цӀияб соналъул сордо. ХӀакъикъаталда букьараб жо нилъеда лъазе ккола, нилъеда тӀаде бачӀулеб, нилъ рукӀине кколеблъи, нилъеца гьеб тӀубитӀулеллъун, нилъ бусурбаби рукӀи хал гьабун, Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун ва авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рази гьавиялъул нухалдалъун. ХӀакъикъаталдаги нилъее гьеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бихьизабулеб бу. Къасе сордо тӀаде бачӀидал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, умматалда малъараб дугӀа бу жинца гьабизе бусурбанчияс. Гьединанго радал рогьалил гӀужалъулъе лъугьиндал хъахӀлъи баккун, къу тӀаде бачӀулаго бусурбанчиясда, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, малъараб бу кин жинца гьебгун дандчӀвай гьабилеб абун. Ва аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нилъеда щибго жо малъичӀо, гӀакълуялдаги накълу Къуръан-хӀадисалдеги данде ккараб гурого, инсанияталъул сурат жинца берцинго камил гьабулеб нухалдалъун. ЦӀияб сон гӀадамал рухула, амма инсанасда лъаларо жив хвалде гӀагарлъулев вукӀи. ЦӀияб сон инсанасда лъаларо бачӀулеб соналъ жинда тӀаде балагьищ бачӀинеб, унти-щукълъийищ бачӀинеб, щиб бачӀинеб абун, ва инсан жив вукӀине кколеб махалъ Аллагьасукьа хӀинкъиялъул нухалда ва Аллагьасдехун вуссун хӀели гьабун, БетӀергьан Аллагь, гьаб фитна гӀемераб заманаялъ дуца дунги ва хъизан-агьлу ва гьединанго гӀаммал бусурбаби дуца цӀуне, Аллагь, балагьаздасанин абун, инсан хасго бусурбанчи лъугьунгутӀи жинца Аллагьасдехун рагъ лъазабиз. Ва аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, нух жинца мугъзада нахъе рехизе ва чурхул шагьватазда, лаззатазда нахъ жив ине, живги цинги вукӀи, гӀунги ункӀалъ жиндир ругел мунагьазда тӀаде жинца хутӀаралги балагьал, мунагьал тӀаде цӀалевлъун. ХӀакъикъаталда гьеб ахӀмакълъи ккола чиясул. ЦӀияб сон чияс дандчӀвай гьабе Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун. ЦӀияб сон инсанас гьебгун дандчӀвай гьабе Аллагьасе жинца гӀибадат тӀубитӀиялдалъун, гьелъ ниж кутакалдасан жакъа рухараб ккола, нилъер дарсги цӀияб сонги данде ккеялдалъун, нилъ рукӀине кагӀан загӀипал нилъ ругониги, нилъер бачӀулеб соналдалъун нилъеца дандчӀвай гьабулевлъун, нилъеда бажарараб куцалъ Аллагьасул рукъу жаниб дарс цӀалун ва нилъеда бажарараб куцалъ Аллагьги аварагги рази гьавун, гьелъие нилъеца кутакалдасан кӀудияб шукру-рецц гьабизе ккола, Аллагьас нилъ цогидал гӀадинан гӀисян гьабулеллъун ратичӀулъиялъухъ ва Аллагьасул нух нилъеда бихьулел лъалеллъун Аллагьас нилъ гьариялдалъунги. Гьеб нижее абизе букьараб нилъ нилъер дарсиде лъугьинегӀан цебе. Ва хьулги буго Аллагьас нилъеда гьуркьур ругел цо-цо жагьилзабазухъ балагьичӀого, Аллагьас хӀакъикъаталда Дагъистаналдеги гӀаммал бусурбабазда тӀадеги цинги нигӀматал гурони балагьал риччаларин абун. ХӀакъикъаталда балагьал Аллагьас тӀаде риччазе букӀанани, цинги жакъасеб къуялъ халкъалда гьуркьур балагьазе мустахӀикъал мунагьал гурунани жо нилъеда бихьуларо. Исраф букӀа, гӀисян букӀа, гьеце цогидаб букӀа, бицун хӀал кӀолареб. Велъи ахир абун цо къиса бицулев ву. Жакъа халкъалъул бугеб ахӀвал-хӀалалъе рекъараб. ГӀашилтӀаса чи вукӀарав бергьарав гӀалимчи, цинги Къурбан ГӀалийин абун, АхӀулгохӀалдаги гьитӀинав чи гьев вукӀула. Гьев Къурбан ГӀалида абулеб бу цуяс, Аллагь жиндир даража тӀадегӀан гьабеги гьесул, Къурбан ГӀалийила дудайищила цӀикӀкӀун лъалеб цо фуланав гӀалимчиясдайищин абун. Дос абунила гьеб дур суалалъе кьезе жаваб жинда лъаларин, дир вац, цо гӀадан чи гьечӀеб бакӀалдеги ун гӀудун гурунин абун. Гьел жакъасеб къуялъ халкъалъе кьезе къимат нижедаги лъаларо, абилебги лъаларо, гьадинги балагьазда бусараб дуниялалъул рукъ, фитна, ракъи, къеч, цунамаби, гьеце цогидал гьел балагьазда гьуркьур жакъаги нилъ ругеб ахӀвал-хӀалалъухъ балагьун, цо гӀадан чи гьечӀеб бакӀалде инеги ун гӀудани гурунани. Гьеб буго жакъа халкъалъул бугеб ахӀвал-хӀал. ГӀаксалда Аллагьасдехун руссизе кколеб махалъ, Аллагьасдехун хӀели гьабизе кколеб махалъ, Аллагьасдехун рагъ лъазабурал гӀадинасел мункаратал гьаризе махлукъат лъугьиялдасаги гӀудизе мустахӀикъаб тӀукӀалъ хӀал букӀинищ? БукӀине рес гьечӀо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул «Айюгьал валад» абулеб тӀехьалъул дарсаздасан: «Лав канал гӀилму ал-мужарраду кафиян лака», гӀелмуйила гӀицӀаб дуе гӀей гьабулеб букӀараб анани, ай цохӀо гӀалимчи абураб цӀаруца гӀамал гьабичӀого, Аллагьасукьа хӀинкъичӀого, «ва ла тахӀтажу иля гӀамалин сивагьу», ай мунги хӀажалъулев вукӀичӀевананила. Цинги гӀамалалде цохӀо гӀелму гуреб, «лакана нидауллагьи тагӀала», Аллагьасул цинги нида ахӀи букӀинан, ай Аллагьас цинги жиндир рахъалдасан чи витӀун, «гьал мин саилин», гьарулев чи вугищин абураб, «гьал мин мустагъфирин», мунагьал чури тӀалаб гьабулев чи вугищин абураб, «гьал мин таибин», тавбу гьабун вуссарав чи вугищин абураб, «даигӀан била фаидатин», файда гьечӀеб гӀададиясеб жулъун. ЦохӀо гӀелмуялъ гӀей гьабулеб букӀараванани, тавбуги къварагӀулеб букӀичӀеванани, мунагьал чуриги къварагӀулеб букӀичӀеванани, Аллагьас «гьал мин таибинин» аби гӀададисеб ккелароанищха? Ккелан. Гьелъ Аллагьас аби «гьал мин таибин», гьелъ нилъеда бичӀчӀизе гьабулеб бу гӀамал гьабизе кколеблъи. Гьединго «гьал мин мустагъфирин», мунагьал чури тӀалаб гьабулев чи вугищин абидал, гьелъ нилъеда бихьизабулеб буго, мунагь ккараб махалъ «астагъфируллагь» абун вуссизе кколевлъи, цохӀо гӀелмуялъ жиндие файда гьабуларевлъи гӀамал цадахъ букӀун гуруго. Веб хӀадис нилъеца нужее бицун ана гъуркьараб дарсил ахиралда, Муслимица жиндир СахӀихӀалда гьеб бицун букӀи. Аллагь гӀазза ва жалла жив вукӀи, цинги дуниялалъул зубалазде жив рещтӀулевлъун тӀуцебесеб зубалазде, фаякъулу, жинцаги абулевлъун: «Гьал мин мустагъфирин», мунагьал чури тӀалаб гьабулев чи вугищ, «гьал мин таибин», тавба гьабулев чи, «гьал мин саилин», гьарулев чи вугищ, «гьал мин дагӀин», ахӀулев чи вугищ, «хӀатта янфажирал фажру», ай хъахӀлъи базегӀан. Нилъеца гъуркьараб дарсида гьеб бицулаго тана, хӀакъикъаталда гьеб хӀадис батӀалъи гьечӀо, ва гьелдаго релълъарал гӀадинасел аятал батӀалъи гьечӀо, гьезда абула аятул муташабигьат абун, аятал жинца релълъенлъи абулеб бугеб, ай загьиралда махлукъаталдехун хӀакъикъаталда релълъенлъи гьечӀеб. Велда тӀад буго гӀемераб кӀалъайги ва гӀемераб бахӀсги гьелда тӀад букӀула, хӀакъикъаталда нижеда гьедагӀан цо кӀудияб дагӀба-къец гьабизе жо гьенибги бихьуларо. Нилъеца нужее гьеб баян гьабулеб буго. ТӀуцебесеб, нилъеда лъазе ккола Къуръан гьеб букӀи кинабго мугӀжиза, инсан гӀажиз гьавун Аллагьас ракьалде рещтӀараб ва гӀажиз гьавиги букӀи сундулго рахъалдасан. РикӀкӀеналъул рахъ букӀа, числительный рахъ, гьединанго гӀелмияб рахъ букӀа, инсанияталъул рахъ букӀа, юриспруденциялъул рахъ букӀа, кинабго рахъ бусаниги. Ва гьеб Къуръан Аллагьас ракьалде жиб рещтӀулаго жиб рещтӀи гӀараб мацӀалъул фасахӀалъиялда. Ще рещтӀараб гьединан щегурелъидал, жив-жив аварагасе кьураб цо-цо мугӀжизатал рукӀана. Муса гӀалайгьиссаламасе гӀанса, гьесул замания сахӀаратал, сихӀру чагӀи рукӀи халабун. ГӀиса гӀалайгьиссаламасе унтарав сагъ гьави, хварал чӀаго гьари, гьесул заманиялъ гьеб букӀи халабун унтарав чи сагъ гьави. Ва нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, витӀулаго, гӀарабазда жаниб бищунго машгьураб жо букӀана фасахӀалъи. ГӀарабазда жаниб базрал рукӀана шугӀарал кӀалъазе рахъулел, дозие цинги гӀарцал кьулел, дол кӀуду гьарулел, гьелъ Аллагьас хӀакъикъаталда Къуръан рещтӀана гьезул гьеб фасахӀалъи хвезабун ва Аллагьасул калам ракьалда букӀине жиндилъ кинабго фасахӀалъи бугеблъун ва жинде данде щивго чиясда вахъизе кӀолареблъунги. Гьелъ алиф лам мим абураб букӀа, алиф лам мим ра абураб букӀа, гьеб ккола цо-цо тафсиразда батула Аллагьу аъламу бимурадигьи, Аллагьасда лъала гьелъул мурад, цо-цо бакӀалда гьабулеб магӀна ккола, ле, Къурайшалила, гӀарабал, гьев МухӀаммад жиндалъун вачӀараб калам кколила, нуж жиндалъун кӀалъалел рагӀабаздалъун гӀуцӀараб, алифалдалъунги, мималдалъунги, цинги раялдалъунги кӀулел ратанани нужеда, кӀулеб батанани нужеда, Къуръан гӀадинасеб тӀехьалдалъун рачӀизе рачӀайин абун. Гъозда кӀулароан, кӀвезеги кӀвечӀо, ще, гьеб буго гӀажаибго жиб гӀуцӀараблъун, нилъеца сияралъул дарсазда бицана гьел жалго къурайшазул мушрикунал мукӀурлъиялъе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги гьеб фасахӀалъи Къуръаналда жаниб бугеб заманиялъ красноречие жинда абулеб, гьеб красноречие чиясул бачӀуларо кидаго прямой кӀалъаялдалъун. Прямой кӀалъай кин бугеб? Ай, прямой кӀалъай ккола жинца мажаз хӀалтӀизабичӀого гьеб бачӀуларо. Рес гьечӀо жинца мажаз хӀалтӀизабичӀого. Ай, мажаз ккола косвенный куцалъ жинца кӀалъай гьабичӀунани, цинги Къуръаналда жаниб букӀине кколеб фасахӀалъи бачӀизе рес гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Гьелъ Къуръан гӀуцӀараб буго, цинги красноречиялъул рахъ хал гьабун, хӀакъикъаталдаги мажазалдаги. Щиб жо кколеб хӀакъикъат, гьединанго щиб жо кколеб мажаз, нилъеда лъазе ккола. ХӀакъикъат прямой куцалъ абулеб жо букӀи, амма мажаз косвенный куцалъ, мисалалъе бусани, ГӀали гъал бацӀабидал, нилъеда лъазе ккола, ГӀали гъал бацӀабидал рачӀги бугев, цинги ункъ хӀатӀида вилълъулев чи ГӀали абун гьечӀеблъи. Гьелъ ГӀали гъал бацӀабиялъул магӀна кке, ай бахӀарчияв ГӀалийин абураб магӀна. Амма гьагъаб бакӀалда хӀакъикъат магӀна гьабизе лъугьанани, гьеб бачӀулареблъи. БачӀулареблъи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьедин хӀасуллъана Къуръаналда жаниб цинги щиб жо? МухӀкамабги аятал, прямой куцалъ ругел муташабигьалги, ай жиндилъ красноречие хӀалтӀизабулаго, цинги ташаббугь бугебги, ташаббугь ккула загьир жиндир батӀаяб, магӀна батӀаяб бугебги. Мисалалъе бусани, Къуръаналда жаниб мажаз гьечӀин чиясда абизеги кӀоларо, цо-цо чи лъугьаниги кӀалъазе мажаз гьечӀин абун гьеб мекъсаги бо. Мажаз гьечӀунани, нилъеца гӀемерал аятазул магӀна мекъса абизе ккола. Мисалалъе бусани аят. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Ва ман кана фи гьазигьи аъма, фагьува фил ахирати аъма ва адаллу сабила», – абураб. Щив чи вугониги гьаб дуниялалъул рукъу бецав, ахир къиямасеб къуялъги Аллагьас гъов бецав вахъизавулила. Гьанже нуеца халабе, мажаз гьечӀин абунани, уйищха дуниялалъул рукъу вуго кинавниги бецавщинав чи, къиямасеб къуялъ жив къусаравлъунги жужахӀалъуве улевлъунги гьавурав ва гьебмаха гьелъул щиб ккараб? Гьебмаха чӀехӀе-чӀехӀиял асхӀабзаби, хасго гӀабаса ва тавалла жив савалъун рещтӀарав, цинги гъол асхӀабзаби кирехъе ине рукӀарал, жужахӀалъури? Уларелъидал, гьеб цӀодорав чияс гьеб абуларо, гьеб нилъеда лъазе ккола. Цинги гьелъ кӀалалъ жо абураб гӀоларо, чи вукӀине ккола кутакалдасан цӀодорго жинца жо абулеб заманаялъ. Гьелъ ал-мухӀкам вал-муташабигь. МухӀкам щиб жо кколеб? Гьеб ккола цингиха лафз, рагӀи баянаб, жинца магӀнаялде тӀуритӀел гьабулеб. Жинца магӀнаялде тӀуритӀел гьабулеб. Цинги муташабигь щиб кколеб? Ма истаъсара Аллагьу ТагӀала бигӀилмигьи, цохӀо Аллагьасда гурунани жиндир гӀелмуги лъалареб, цинги ав ихӀтажа ила баян, яги жиб хӀажалъулеб баяналде. Гьеб ккола нилъеца нужее гьеб цинги бицизе бу, иншааллагьу тагӀала. Ва гьединанго мухӀкамаб цоги гьелъие магӀна кьулеб бу, ма ла яхӀтамилу илла важгьан вахӀидан. Цо магӀна гурони жиндие бегьуларебха, ай бачӀуларебха, цо магӀна гуруго. Цинги, ва гъолъул мурадги лъалеб баянаб бакъ гӀадинан: ГӀали, ГӀали, АхӀмад, АхӀмад, МухӀаммад, МухӀаммад. Гьанже ГӀали гъалбацӀ абидал, гьаниб чанго магӀна бачӀана гурищха? Цинги, къвакӀи абураб магӀна, хӀайван абураб магӀна, щиб мурад гъалдасан? Мисалха бачулевги бичӀчӀизе. Вал муташабигь, муташабигь щиб жо абунани, ма ла ястакъиллу бинафси, жибго жиндаго чӀолареб рагӀи, ва яхӀтажу ила баян, баяналде хӀажатабха. Муташабигь ккола баяналде хӀажатаб, жибго жиндаго чӀолареб. Ва нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда, цинги Къуръаналда жаниб гьеб кӀиябго букӀи Аллагьас лъунха, кӀиябго букӀи. Гьеб бачӀиги магӀна ккола фасахӀалъиялда Къуръан гӀуцӀулаго бачӀараб, красноречиялда ледин бачӀараб. Цинги байтазда хъвалеб ккола СахӀибул Маракъи фи Алфиятил Усул абулеб тӀехьалъулъ гьеб хъварав мусаннифас, ва зу вудухӀин, баянабха, мухӀкамаб бугила, вал мужмалу, общий куцалъ тараб баян гьабичӀого, гьуваллази ал-мураду мингьу яжгьалу, гьеб бугила жиндир мурад, цинги лъачӀого хутӀараб щиб мурад абун. Ва ма истаъсара гӀилмул Халикъи, фаза ташабугьан гӀалайгьа утӀликъа. Аллагьасда гурони цо лъалареб жо баян гьабичӀого тарабха. Гьеб бугила жинда ташабугьин абун, жиндехун абулебги. Ва гьаниб ккола Аллагьас баян гьабичӀого тараб Къуръаналда жаниб. Масала, мисалалъе бусан, истава гӀалал гӀарш. Гурищха, гӀемер бачулеб жо. Аллагьас баян гьабунечӀо кинин абун. Амма живго Халикъ БетӀергьанасдаги гъоб рекъулеб гьечӀо загьир халабун, ще, гӀарш махлукъат буго, махлукъаталда тӀад Халикъ чӀоларо. Щегурелъидал махлукъаталда тӀад Халикъ чӀолев вугунани, жакъа дун гӀадин гьаб скамейка бакӀидат, дунги махлукъатги цого гӀадинасеб жо ккола, ще, гъолъулго махӀги, гъолъулго тӀагӀанги дилъ бугунани, дунги гъобги батӀалъи щиб? Гьелъ «лайса камисли шайъун» абуралъ баян гьабула, хӀакъикъаталда гьеб бакӀалда мурад истава абураб, яги жиб муцӀакъан тезе кколеблъи чӀана-чӀана не знаю абун, яги баян гьабизе кколеблъи. Тафсиразда баян гьабухъе, гӀараб мацӀ хӀалтӀизабун, Къуръан гӀараб мацӀалда рещтӀараб букӀи халабун, иставла Аллагьас кверщел батана гӀаршалда тӀад, гьебги Аллагьасул махлукъаталдаса махлукъат буго, Аллагьасул къуват, Аллагьасул гучалдасан жиб бахъун кколаре. Мисалха, кин «иставал Бишру гӀалал ГӀиракъ» абулеб киниги, валлагьилаха, нижер цинги хӀукуматалда фуланав чияс бусанила бетӀерлъи. Дов чӀанила гьеб хӀукуматалда тӀад абидал, гъов чи хӀукуматалда тӀад бакӀилъун чӀана абуру магӀна кьули? Кьуларо, ай кверщел батана абуру магӀна кьула. Нилъеца нужее гьеб баян гьабизе бугеб. Велъ аяталги руго муташабигьал, гьединанго хӀадисазда жанирги руго гьединан рачӀарал рагӀаби Аллагь рещтӀулин абуралда релълъарал гьеце цугидавха. Кин нилъеда гьеб бичӀчӀилеб? Щиб нилъеца гьелъие гьабилеб? Нилъеда лъазе ккола, тӀуцебе нилъ нилъер темаялде рилълъинегӀан цебе. ГӀалимзабазул кӀиго мазгьаб букӀи, цо салафазул абун, цо халафазул абун. Салафал ккола авалаб лъабабго къарну, цо къавлу халабун, гьебги мугӀтамадияб, цо къавлу халабун, гьеб ккола 500-абилеб гьижриялде щвезегӀан ругел абураб. Цинги цо къавлу 500-абилеб гьижриялде, цо къавлу авалаб лъабабго къарн. Гьеб буго салафазе кьулеб бугеб баян. Велдаго цадахъ нилъеда лъазе ккола салафу салихӀуназул авалаб къарнуялдасан чи рукӀи таъвил гьабуралги, халафаздасан чи рукӀи таъвил гьабичӀелги. Ал-Имаму Гъазалияс таъвил гьабичӀо, имам АхӀмадица таъвил гьабуна, имам АхӀмад салафазул вукӀигун цадахъ, Ал-Имамул Бухарияс таъвил гьабуна салафазул вукӀигун цадахъ. Ва гьаниб нилъеца нужее баян гьабилеб хадубехун, сунца гьел гьелде рачарал абунги. Гьел гьелде авалалда рачун рукӀичӀо, ще асхӀабзаби ругел заманиялъ, бусурбабазда гьуркьуре цугидал чи рачӀичӀеб заманиялъ, гъозие гӀун букӀана Къуръаналъ абураб рагӀи, загьиралда гъобги цӀалулаан, жаниреги лъугьулароан, муцӀаги къантулан. Гьанже цинги бусурбабазул рукъатги гӀатӀилъун ккедал, хӀукуматалги ракьалги, азарго батӀаяв чиги гьуркьуве вачӀидал, асхӀабзабазе гӀадин аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас тарбия кьун куцарал дол гӀадамазе загьиралда кверги бахъун гъобги гӀечӀеб заманиялъ, гъозул ишкалги тӀаса инабизе ккараб заманиялъ, рес букӀичӀо гӀалимзабазе жодоца гъолъул магӀна баян гьабичӀого, хӀакъикъаталда муралъун бугеб. Рес букӀичӀо гъозие. Мисалалъе бусани, насуллагьа фанасиягьум. Насуллагьа, жодода Аллагь кӀучана, ай Аллагь рехсе кӀучана, фанасиягьум. Гьаниб загьирияб магӀна гьабунани, Аллагьасда гъолги кӀучана. Аллагь жо кӀучулев чи вуги? Вагь, нилъер цояс абизе бегьила, ва, вас, дида ха кӀучун хутӀараб букӀужан тӀамураб хӀайванинав. Аллагьасда жо кӀучуларо. Гьаниса магӀна ккола, фанасиягьум, гъозда кӀучана, Аллагьас гъозиеги гъозда рекъараб гӀамал гьабун, жужахӀалъур гъол тана. Гурищха? Гъол тана. Амма насия кӀучанайин абулеб магӀна, кӀучазеги кӀучулев, вил изеги вил улев Халикъ БетӀергьан вукӀулеви? Ва гьеб мехалъ дуниялалъул щиб кколеван цинги? КӀучана бакъ баккизе, кӀучана цӀад базе, кӀучана цо пуланав гьабизе, цинги гьебила цо магӀна. Гьеб ккола Сурату Тавбуялъул 67-абилеб аят. Цоги Муслимица бицулеб хӀадис буго. Муслимица бицулеб хӀадис сахӀихӀияб. «Ябна Адамила, маризту фалам тагӀудни». Гьанже гьаниб загьир халабун, ле гӀадамал лъимерила, жив унтанила мун жиндихъе ваккизе вачӀичӀила. Гьанже загьиралда гьеб магӀна, вагь, Аллагь унтулев чи вукӀулеви? ВукӀуларо. Яги загьиралда цӀалун ана, щибго жанире лъугьинчӀого, яги, ябна Адам, ле гӀадамал лъимерила, Маризту, ай жиндир лагъ унтанила. Гурищха, فلم تعدني, мун гьесухъе ваккичӀила. Цинги вакканани хӀадисха, живха ваккун вукӀарани, жив гьесда аскӀов вукӀизе вукӀар. Ай, жинца дуе кири хъвазе букӀараб. ГъодинечӀо нилъеца загьирияб магӀнаги гьабун, цо гӀебеде битӀараб магӀна данде ккули, гьебмаха нилъер бачӀула гьадинаб перевод. То компьютерала жаниб букӀула переводчикилан жо. Гьанже дубе жанибе кьунани, перевод гьабизе жо, долъ бачӀула гӀебса гӀебеде битӀараб магӀна. Мисалалъе босани, буш абулеб рагӀи кьунани, кустарникин бачӀула долъ. Цинги чиясда цӀарха батанани, винчестерин абун, туманкӀин бачӀула долъ. Жуба-гъуба бихьулеб нужеда, нилъер цинги бачӀула магӀна гьединаб авал гуреб я ахир гуреб. Жеги цоги. Къуръаналда жаниб: «كل شيء هالك إلا وجهه». Кинабниги жо гьалаклъулила, إلا وجهه, загьирияб магӀна гьабуни, бачӀула цинги, إلا وجهه, Аллагьасул важгь гьумер хутӀизан, битӀун букӀулеби? Цин кинабго органал хвезеги хун цо гьумер хутӀулеб бу. Гьеб бегьуларо. Живго Ибну Касирица гьелъие таъвил гьабулеб бу, إلا إياه, ай Аллагь хутӀизан кинабго жо гьалаклъула. Аллагь хутӀизан. Гьаниб щеха Ибну Касирица абура, إلا إياه абура. Щегурелъидал, гӀараб мацӀ лъазе ккола жуялъе. ГӀарабазул буго гьадинаб къагӀидаха, دلالة البعض, цо часталъ тӀуритӀел гьаби, على الكل, киналдегойин абун. Мисалалъе босани, дун вуго киоскалда жанив вичарилев. ВачӀана цояв киоскалъул гурдунисан, дунго кӀалъана ана. Цинги фуланав ГӀумарха дунгун кӀалъарав. ТӀаде вачӀарав, цинги АхӀмадица абулев дида, ГӀали-хӀажавуле, дуда ГӀумар вихьаравищинав? Нижеца абула вихьанилан, дида гъосул гьумер гуни бихьун букӀули? БукӀуларо. Гьелъ абула гӀарабаз, دلالة البعض, часталъ тӀуритӀел гьаби, على الكل, киналдего. Гьанибги, إلا وجهه абидал, Аллагь хутӀизегӀан, Аллагьасул зат хутӀизегӀанин абураб магӀна ккола гьаниб. Гьаниб кколаро цо гьумер, гьумералда ачӀчӀе, цинги дагӀба гьабуна, къец гьабуна, дун салафиявилан ав чӀана, валлагь, дица мун, дун халафияв теларилан ав лъугьана зарбусун вагъизе, гьеб ккола гӀисин лъималазул дагӀба. ГӀисин лъималазул дагӀбах. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Мужагьидицаги ас-Савриясги, гьел ккола салафаздасан чи. Жодоца абураб ккола гьелъие магӀна Ибну Касирица рехсулеб бугеб: «إلا ما أريد به وجهه», Аллагь мурадлъун гуреб цогидабщинаб жо хулила. Ай Аллагьасе гӀоло гьабураб гӀамал хутӀулила, хутӀарабщинаб гьуруда хулин абураб магӀна. Кинахун бугониги Ибну Касирицаги загьиралда важгьалъул магӀна гьабулеб гьечӀо, Мужагьидицаги гьабулеб гьечӀо, Савриясги гьабулеб гьечӀо. Гьанже 14, 15 векалъ хадуги рачӀун нилъ лъугьулуго раскопкаби гьарулел гӀадинан, щёткаги бусун гъолъул магӀнаби гьаризе, битӀун букӀуле? БукӀуларо. Ва нилъеда лъазе ккола, гьеб кӀиябго мазгьаб сахӀихӀияб букӀи, кӀиябго мазгьаб битӀараб букӀи, салафазулги халафазулги. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, гьеб кӀиябго мазгьабалда гӀалимзаби рукӀи, жакъа къуялъ ругел гӀалимзаби киналго къанцӀаниги, гьеб букӀараб салафазул, халафазул мазгьабалда жанив вугев цо чиясде рахуларел. Мисалалъе босани, Ибну ГӀаббасиде вахулев чи гьаб къарнуялъ вугищ? Киналго данде къаниги, мазгьабу салаф абулел къаниги, мазгьабул халаф абулел къаниги гьечӀо. Ибну ГӀаббасица таъвил гьабулеб бугелъидал, Ибну ГӀаббасица гъоб аяталдаса мурадлъун бугеб магӀна гьабулеб бу бичӀчӀизе, баянлъизе. Ва Ибну ГӀаббасги ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Къуръаналъул мутаржим абун жиндие сипат гьабуравги. Гьанже бугеб унти щибха бугеб? Цо цӀакъго цӀакъ гьацу ккурав гьавизе лъугьун. Гьаб заман ккола артистазул заман. Кивехун балан, цуяв ватула кутакалдасан кутакав гӀабид гьавизе лъугьун. кутакаласан гӀибадат гьабулев чи гьавизе лъун. Цинги, гьанже 15 векалъги рахъун нилъее кӀваричӀо гури гьеб, гурищха? Гьав цуяв ватула кутакав цинги муфассирги мухӀаддисги вахъун. Я гьари, гьаб сордо нилъеда бихьула Дагъистаналда кьвагӀанхъиялда бусара Новый годалъул сордо, гьаб бакӀалда гьоркьор гьел мухӀаддисал гьечӀониги гӀела гури. Гуриле? Оха, мухӀаддисуназеги почва букӀиз кколаха, ал-Имаму ШафигӀиясда чӀужугӀадамалъул хӀатӀихъинкӀ бихьунин абун, чанго нуха цӀаланиги дарс лъазабизе кӀвечӀеб заманиялъ гьал минивкабазда гьоркьоги, гьал цинги кьвагӀанхъабазда гьоркьоги, асул мухӀаддис киндай вахъана, хӀадисалъе зубрёжкаги къварагӀулеб букӀун бугеб хӀалалъ. Климатги букӀиз ккеларищ? Ккелариле? Цинги гьелъ нилъеда лъазе ккола, салафазул мазгьаб аслама бу. Сах-саламатаб буго. Аллагьас Къуръаналда гьедин хъван буго: «Ассаламу гӀалайкум, гӀалайкумуссалам», жаниве лъугьинчӀого, викӀаричӀого асан ана. Цинги гьеб рагӀулъ бегьула доб жакъа гьабулеб мин илагьуна гьабизе. Жакъа дарс цӀалула, чанги мадрасаба, чанги учителяс абула мин гьанисан, илагьуна гьанисан. Ва гьел аятазулъ бегьула мин илагьуна гьабизе. Гьаниса, гьанибе щвезе гьаб аят, Аллагьу аъламу би мурадигьи, дальше, братья, илан. Гурищха? Гьеб буго асламаб. Гьанже мазгьабул халаф абунани, гьеб буго бичӀчӀулебха. Гьеб буго жакъа къуялъ ругел гӀадамазул иманалъул загӀиплъи халабун ишкал тӀасайинабул. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Ва къагӀидаги буго гӀарабазул: «Ва ликулли макъамин макъал», жиб-жиб макъамалъе бакӀалъе рагӀи букӀулел. «Ва ликулли заман риджал», жиб-жиб заманиялъеги риджалал рукӀулин абун. Жакъа гьаб заманиялъе макъамалда рекъараб макъал рагӀиги букӀизе ккола, риджалалги рукӀине ккола гъов халкъалъе бичӀчӀулел духъан баян гьабулеб. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Ва нилъеда лъазе ккола дол аятул муташабигьал, загьиралда нилъеца магӀнаги гьарун баян гьабизе бегьулареблъи кӀиго жуялъе гӀоло. ТӀуцебесеб, Аллагь жинцав Къуръаналда хъвалеб бугеб аят: «Лайса камислигьи шайъун», Аллагьасда релълъараб жо щибго гьечӀо махлукъаталъул, кӀиабилебги, Аллагьасе рихьизарурал сипатаздасан къуябго сипаталдасан сипат ккола, Аллагь вукӀи гӀазза ва жалла мухалафатул хӀавадис абун, махлукъаталдехун жинца релълъенлъи гьабуларев, релълъенлъи гьабунани гъов халикъ кколарого вукӀун, махлукъ кколев вукӀун. Гьунисанги лъалареб жо бугеби? ГьечӀо. Гьелъ асхӀабзаби ва гьединанго салафу салихӀуназул заманиялъ рукӀарал чангиял, цинги гьел асхӀабзабазда хадур жал рачӀарал, жал руго жодоца таъвил гьабурал. Мисалалъе босани, Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьуяс, Аз-Зарияталъул 47-абилеб аяталда бугеб: «Вассамаа», зубги, «банайнагьа», жинца гьеб бана, «биайдин» абуралъе магӀна гьабулеб гьечӀо кверездалъун абун, «ва инна ламусигӀун», живги вугила жинца гьеб гӀатӀид гьабулев абуралъе магӀна гьабулеб бу, къала бикъувватин, жиндир къуваталдалъун банила жинца гьеб. Жиндир къуваталдалъун. Гьеб бу Ибну ГӀаббасица жинца гьабулеб бугеб таъвил, ТӀабарияс тафсиралдаги рехсулеб бугеб. ТӀабариги салафу салихӀуназул заманиялъ вукӀарав чи ккола ТӀабари. Гьединанго имам АхӀмадица гьабулеб ккола. «Ва жаа раббука» абуралъе магӀна, ай жаа савабугьу, Аллагьасул саваб кири бачӀанин абураб магӀна. Аллагь вачӀанин абуралъ, ай савабугьу, Аллагьасул кири, гьеб буго Ибну Касирица Аль-Бидаяту ва Нигьаяталда рехсулебги бугеб, имам АхӀмадица абураб магӀна. Амма живго имам АхӀмад вукӀана, гьединан магӀна гьабурав вукӀигун цадахъ кутакаласан доб гьуркьуве лъугьинчӀого абураб доб рагӀи жинца кколевлъунги. Цин-цин заманабаз чи тӀамизе бегьула жинца гъолъие рекъараб баян кьезе. Мисалалъе босани, дун вугунани, мутагӀилзабазда гьуркьу, бичӀчӀи бугезда гьуркьу, гъозие цо-кӀиго рагӀи абуни гӀула неца. Амма къватӀиб гӀаммаб халкъалда гьуркьу цо-кӀиго рагӀи абун гъозого бичӀчӀулеби? БичӀчӀуларама неца щиб гьабизе кколеб, комментарий гьабизе кколеби гъолъие? Гъозда бичӀчӀуледухъан, ай, мурадалдасан вахъизе виччачӀого, мурадалдасан вахъанани, цинги мекъсавулев вукӀун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьединанго ал-Имамул Бухарияс жинца «ضحك ربكما» абураб, цингиха, гьелъие жинца таъвил гьабулеб ккола. Цинги балагьараб махалъ хӀакъикъаталда гьениб нижеда цо гӀемераб нилъеца дагӀба-къец гьабизе жо нижеда гьуни жаниб бихьуларо. Къуръаналда жаниб бугеб цоги, цинги Суратул Фажралъул 22-абилеб аяталда «وجاء ربك والملك صفا صفا» абураб. «وجاء ربك», ва гьанисан Ибну ГӀаббасица гьелъие магӀна гьабулеб буго, радияллагьу гӀангьума, «وجاء ربك», ай Аллагьасул амру бачӀанила, Аллагьасул къаза-хӀукму бачӀанила, «والملك», малаикги вачӀанин абураб магӀна. Гьаниб Аллагь вачӀана абуралъе магӀна Аллагьасул амруин гьабулеб буго. Гьединго дов Аллагь рещтӀулайин абураб махалъги дова Аллагь рещтӀи абураб жо магӀна кколаро нилъ гӀадинан абураб магӀна. Гьеб буго Аллагьасул хӀукму, Аллагьасул амру ва цо-цогидаб, цинги нилъ лъугьине бегьуларо нилъеца загьирияб магӀнаги абун, дов вачӀана ракьалде, фуланасухъ рещтӀана, чай гьекъана, торт квана, гьединал магӀнаби рекъули? Рекъоларо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан, нилъ ругеб бакӀалдасан. Яги цӀалун гъобги тӀасана, «Ассаламу гӀалайкум, ва гӀалайкумуссалам», щибго лъаларуин абун. «الله أعلم بمراده», салафал гӀадинан, яги букӀине кколеб гъолъие рекъараб магӀна гьабе Ибну ГӀаббасица гӀадинан, нилъеца нужее цӀалун араб цебехун, мисалалъе босани Къуръаналъул аят, «والسماء بنيناها بأيد», жинцайила зубал ранила, «بأيد», жиндир къуваталдалъунин абун квер магӀна гьабичӀого. Цинги ишкал лъугӀана, гурищха? Амма руго цо-цо гӀалимзаби, церегосел абун гьечӀониги цо дал хадур рахъарал, гӀакъидаялъул тӀухьдузда жодоца хъвалел, цинги Аллагьила гӀаршалда гӀодов чӀулила, аварагасеги бакӀ тун бугила гӀодов чӀезе, машаллагь, цо президентас премьер-министрасе аскӀоб кресло тараб киниги. Гьел магӀнаби рекъули гьаризе? Рекъулар. Цинги «ليس كمثله شيء» кибе рехилеб, «مخالفة الحوادث» абураб махлукъаталдехун релълъенлъи гьабунгутӀи кибе рехилеб, махлукъаталде релълъенлъи гьабураб маха, махлукъаталда тӀад чӀараб маха дос бакӀ кквезе кколаребищ? БакӀ ккураб маха заман досда тӀад хӀалтӀуларебищ? Заман хӀалтӀараб маха дов херлъуларевищ, хуларевищ? Гьеб маха гьелъул лъугьула гӀемераб многосерийный сериал, дов цо цебе Санта-Барбара гӀадинасеб, нилъехъа цоясда абидал мун алъухъ щейин балагьулевин абун дос абунила, лъималазул лъималазда бицизен первый сериялда щиб букӀарабилан. Гьеб махалъ гьелъул лъугьула халагӀатал серияби я авал гурел, я ахир гурел. Цинги гьеб ккола цо юмор бахъизе гӀадинасеб жо, Аллагь цӀунаги нилъ, Аллагьасул цинги сипатазулъеги рилълъун гьел жал хӀаялдасан. Гьелъ, цинги гьелъ абураб ккола Абу Бакар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс гьадинал рагӀаби: «العجز عن درك الإدراك إدراك». العجز гӀажизлъила, عن درك الإدراك, Аллагь лъаялда нахъ гӀунтӀиялдасан жив гӀажизав вукӀи жинда лъай, إدراك гьеб нахъ гӀунтӀи вугила. Дуда хӀакъикъаталда цо жоялъул кӀудулъи лъай ккола, дуда дов лъайлъун, дуда дов лъачӀониги. Мисалха, Халикъасе рекъечӀеб мисал бугониги, махлукъаталъул мисал бичӀчӀулеб. Цо кӀудияб тайга дуда лъай ккола, доб тайгаялъул авалалде жаниве лъугьарабго дуца аби, гьаб жо дида лъаларуин абун. Кинха букӀинаро Халикъ БетӀергьанасул хӀакъалъулъ нилъеда щиб лъалеб? Махлукъалъ лъалареб мах Халикъ БетӀергьан лъазе рес бугеби? ГьечӀо. Нилъеда цохӀо Халикъ БетӀергьан лъала, махлукъат Аллагьас гьаб хӀикматалда батихалабун. Нилъеца гъуркьараб дарсида бицухъе, гъуд гӀучӀ батуларо санигӀ гьечӀого, гьабурав чи гьечӀого, цинги гьев вукӀун гуруго, цинги гӀалам батун лъала дида дир Аллагь, гьаб дуниял гӀалам батун лъалила гьаб хӀикмалъалабазда, жинда жиндир Халикъ БетӀергьанин абун. Ва хадубги, والبحث عن ذاته, Аллагьасул заталдасан бахӀс гьаби. Кинав чи Аллагь? Гьаб, доб, гьебила куфру бугила ва ишракун, ширкги буго. ХӀакъикъаталда нилъеда гьеб лъазе кӀоларо. Абу-Бакар асхӀабас гъодин абура махалъ, нилъеда лъазе кӀули? Аварага жинцаго абура махалъ, жинда дуе рецц гьабун бажаруларила, БетӀалла, дуца дурго заталъе гьабун гурунин абун, нилъеда лъазе кӀули? КӀоларо. Гьединанго Абу-Бакар асхӀабасдасан бицулеб ккола Заркашияс бицухъеб: «سبحان من لم يجعل للخلق سبيلا إلى معرفته». Гьев Аллагь жинца тӀадегӀан гьавулила, вацӀцӀад гьавулила, ягьудияз, насранияз гьарулел сипатасан, жинцаги халкъалъе нух гьабичӀев жинде жив лъаялде, إلا بالعجز عن معرفته, жив лъаялдасан гӀажизлъи гуруго. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьаниса магӀна ккола, ай Аллагь чиясда лъаларо кинабниги раххалабун. Аллагь чиясда лъала махлукъат цинги батиялдалъун. Аллагь чиясда лъала жиндирго черхалъухъ балагьун. Ва цогидаб куцалъ гьеб иш батӀаяб буго. Гьеб буго нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб, нилъеца нужее цӀалараб, цинги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис халабун. Хадубехун ал-Имаму Гъазалияс хъодулеб бу: وروي, бицана, أن جماعة من الصحابة, асхӀазабасан, رضوان الله عليهم أجمعين, ذكروا, жодоца рехсанила, ГӀабдаллагь бин ГӀумар عند رسول الله صلى الله عليه وسلمасда аскӀов. ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагь асхӀабзабаз жодоца рехсулев вуго аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀов. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб ккола. Цинги: «نعم الرجل», гьевила лъикӀав чи вугила, هو, гьевха, «لو كان يصلي بالليل», къасе вахъун жинца как гьаралев анила мух. Гьеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб, Бухарияс ва гьединанго Муслимица бицухъех. Гьеб рехсулеб буго ал-Имаму Гъазалияс гӀамал гьабизе ккеялъул бакӀалда, нилъее насихӀат хӀисабалда. Гьелъ рес гьечӀо чиясе жив радакье вахъизе жиндие букьанани жинца хӀалалаб кунчӀого. ХӀарамабги кванан чиясда гӀаде вахъизе кӀоларо. Гьеб буго ал-Имаму ШагӀранияс Ал-МинахӀу Саният абулеб тӀехьалдаги хъвалеб. Доб риба кварав чи вукӀулила, къине чӀужу гӀадин, тӀухьи къурчӀарав чи гӀадинан, чехьги баклъун, бусадул рагӀалда гӀодов кӀуйла гъов тӀаде вахъизейин абун, тӀаде вахъизе гъосда кӀоларила. Гьел къад къуял чи заправить абухъе чӀезавура маха живго, мунагьазги, гӀисяназги, шубгьаялъги, хӀарамалъги, гъов ккула цинги бакӀаб цо салул къандалъу гӀадинасев чи гьанкӀизавизе кӀоларев. Жиги-жуги кьижизегӀан цевеги кванан кванилукъги гъов цӀезабунани, гьеб махалъ гъов чи радакье вахъуларо. Гьелъие чияс радакье вахъизе къварагӀарав чияс жиндиего къачӀай гьабизе ккола. Жинца хӀалалаб кванан, хӀарамалде балагьичӀого, хӀарамалде гӀенеккичӀого, цинги гьединал жиндиего ресал хӀадуризе ккола гъас, жив вукӀине жиндир рухӀияб рахъ цӀикӀкӀулевлъун жисманияб рахъалдаса. Черхалъул рахъ бергьараб заманалъ черхалъе букьула бегизе, рухӀалъе букьула бахъизе, амма гъоб рухӀ загӀиплъараб махалъ рухӀалда кӀоларо бахъизе. Наркоманасул мисалалда жив вегун вугев вахъизе кӀулев гьечӀев жинда, вегун вугев вахъизе кӀулев гьечӀев, амма бокьун бугев вахъизе. Гьебго хӀал букӀула чиясулги кьижараб заманалъ, жиндие къварагӀанани, жив радакь яде вахъизе жив вукӀине ккола жинца гьелъие къачӀай гьабулевлъун. Ал-Имаму ШагӀранияс хъодулеасан ккола. Цинги, жинца гӀажаиблъи гьабулила чиясда, Аллагьасул рахъалдасан магӀнавиял муцӀби рагьараб маха кьижунги вукӀун, Аллагьасдаги гьаричӀого, дол муцӀби къараб маха, я Рабб абун гьардезе лъугьулев. Бищунго дугӀа къабулаб заманлъун рикӀкӀунеб ккола радакь гӀуж. ГӀадан чиясда мун вихьуларев, гӀадан чиясда мун рагӀуларев, Аллагьгун мун магӀнавияб куцалъ гӀицӀлъун вугев. Гьеб заманиялъ беццараб бу чиясе жив Аллагьасда цеве эхетизе, хасго гьал сардал. Гьеб ккола кутакалдасан лъикӀал сардал, нилъеда лъанани, нилъеца гьездасан пайда бусизе, нилъеца гьездасан пайда бусизе. Халатаб сурду, гьаб сурдуялъги тӀаде вахъуларев чи вугони, халатал сардаз нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда риидала гьев чияс гӀужда как бай щакаб жо букӀи, щакаб жо букӀи. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, кинавниги чиясе радакье вахъизе нилъеца цӀакъ бахъулеллъун нилъ рукӀине. Цинги Аллагьасда гьаре, цинги бетӀалла гьаб фасатаб заманиялъ дуца ниж ритӀун ккезаре. БетӀалла гьаб фасатаб заманиялъ дуца ниж къусизаруге. БетӀалла гьаб фасатаб заманиялъ дуца ниж балаздаса цӀуне. ТӀухьдузда хъвалеб ккола: «ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب», абураб рагӀи чияс абизе какда хадубгицин, цинги цо 10 нухалъеб кутакалдасан лъикӀаб бугила нилъ рукӀине, нилъеца нилъер иман цӀуни тӀалаб гьабулеллъун. Нилъ ругел заман ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда бицухъе, ахир заманиялъ къасе бусурбанлъарав радал капурлъилила, радал бусурбанлъарав къаседале капурлъилин абун, гьеб заманиялда жанир ругел чи. Гьеб заманиялъ нилъ Аллагьасде руссун хӀелулел, гьарделел рукӀизе ккола. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, радакье вахъизе бокьарав чи жив вукӀине кколевлъи гӀужда кьижулевлъун, хасго радакье вахъизе кӀоларев чи вугунани, гӀужда кьижулевлъун. Гьеб кутакаласан цӀунизе рекъараб режим буго гьебха. ХӀаракатги бахъизе ккола, дицаги нужецаги батӀалъи гьечӀо. Цинги умумузул кици буго къасе кьижа къад вахъа, рузил гӀамал жибго тейин абун. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Гьединанго къад захӀма-захӀматаб хӀалтӀи гьабизеги беццуларо. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб бу, къасе радакье вахъизе къварагӀарав чи вугунани, щай чӀван лъураб къалкъала, черх хӀалтӀуца радакье доб бахъилищ? Бахъуларо. Гьединанго радакье вахъизе къварагӀарав чи вугунани, гьесие беццула жинца къайлулатин жуги гьабизе. Щиб жо гьеб кколеб? Гьеб ккола 12 тӀубазегӀан цеве сагӀаталъ кьижи, яги бащдаб сагӀаталъ отдых гьаби, яги къаде какги бан бакъани какил гӀуж щвезегӀан жинца рахӀат буси, амма бакъани какдаса хадуб кьижизе какараб бу, ал-Имаму ШагӀранияс тӀухьдузда хъвалеб ккола, гьелъ зарал гьабулила, жиги-жуги вализаби, шайихзабазегицин гьелъ зарал гьабулин абун, ругьунлъизе бегьуларо бакъанида кьижун ва лъималги ругьун гьаризе бегьуларо бакъанида кьижун. Гьебги нилъеца цӀунизе ккола. Гьелъ радакье вахъи кутакалдасан хирияб жо. Къиямасеб къуялъ гӀаршалъул рагӀдукь рихьизарурал гӀадамал руго, гьездасан ккола гӀолохъанчи, Аллагьасда цеве жив чӀун, цинги жиндир магӀу чвахарав, радакьеги вахъун Аллагьасдехун вуссун мунажат гьабун гӀудизе, гьеб радакье гӀуж гӀадинасе гӀуж букӀини? БукӀулар. Гьелъ нилъеца хӀаракат бахъизе ккола. Гьелъ инсанасда тӀад гӀемераб вазифа, иш буго. 24 сагӀаталда жаниб цониги жо тун гьечӀо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жиб-жибалъе гьабизе хӀалтӀи бихьизабун гурого. Гьелъ нилъеца гъов цо гьанибехун хьвагӀараб махалъ, дубехун хьвагӀараб махалъ, гъубехун хьвагӀараб махалъ гъов заман, нилъеца гъов гьурудахъги биччараб махалъ, къварагӀаралде хвезабизе гъов батули? Батуларо. ГьабсагӀат гьаб маркӀачӀу гӀужил заманха. Нилъеца мажгиталда жаниб дарс цӀалун тӀамулеб бугеб, гьаб заман цо чияс хвезабулеб бугунани, цоги къварагӀел гьечӀеб жоялъе пайда гьечӀеб. ХӀакъикъаталда пайда бугелъе гъов заман букӀинищ? БукӀуларелъидал, кӀиго гьечӀеблъидал маркӀачӀудаса бугулиде щвезегӀан гӀуж, лъабго гьечӀеблъидал маркӀачӀудаса бугулиде щвезегӀан гӀуж, цо гьалъие, цо долъие, цо гъолъие гьечӀеблъидал, гьелъ нилъ ругьунлъизе ккола нилъеца, кӀванагӀан нилъер гӀамал Аллагь разияб нухалде нилъеца хӀалтӀизабун. Ва аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, цоги абулеб ккола чиясдехун асхӀабзабасан: «Я фуланила, ла тукфири навма биллайл», дуцайила къасе кьижи гӀемер гьабуге, «фа инна касрата навми биллайли тадагӀу сахӀибагьу факъиран явмал къияма», къиямасеб къоялъ чӀовугоявлъун гьавулила къасе сордойнагӀан чи кьижиялъ. Къиямасеб къоялъ факъирлъун вукӀула, дуниялалъул рукъов нилъее къварагӀула киниги бечедавлъун вукӀизе, гӀарац бугевлъун вукӀине, мина-ватан кӀудиявлъун вукӀине, цинги къиямасеб къоялъги хабукьуйла доб. Къиямасеб къоялъ дуе доб букӀуларила, дуца радакьеги вахъун, Аллагьасдехун вуссун мунажа, гӀибадат гьабун гурунани. Гьеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, рехсулеб Ибну Мажагьица, цинги жиб рехсулеб бугеб хӀадис ва гьединанго Байгьакъияс. Гьеб буго нилъеда жакъасеб къоялъ лъазе кколебги, нилъ рукӀин нилъее кьуралдасан пайда босулеллъун, нилъеца нилъер дарс гьаниб толеб буго, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.